Merhaba arkadaşlar. Hadi Öğrenelim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum öncelikle. Bugün istediğiniz renkli iplerden çalışabileceğiniz, isterseniz bardak altı, isterseniz dantel, örtü modeli, peçete modeli olarak yapabileceğiniz ya da farklı dokudaki iplerden yine kalın iplerden yaptığınız takdirde çoğaltarak bir paspas, supla, Amerikan servis örtüsü gibi ya da bir koltuk örtüsü yapabileceğiniz güzel ve kolay bir tığ örgü modelinin yapım aşamalarını sizlere yavaş yavaş göstereceğim. Ben 3 renk üzerinden çalışacağım. Sarı, mavi ve kırmızı rengi ipimle sizler başka renklerde çalışabilirsiniz. Evet, yapım aşamalarına geçmeden önce arkadaşlar sizlerden yine her zamanki gibi küçük bir ricam var. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarla da buluşuruz. Yorumlarınızı da dört gözle bekliyorum. Sorularınız olursa seve seve cevaplarım. Bakın şimdi sizlere 2.1 milimlik tığımla örnek modeli göstermeye başlıyorum. Eskiden nasıl tepsi örtülerin bir nişan tepsisine bir örtü olarak yapabilirsiniz. Dantelden ya da farklı örtülerden arkadaşlar. Şimdi kırmızı renkli ipimle şöyle tığımı tam gösterdim mi? Siz de kullanacağınız ipin kalınlığına göre tığ numarasını ayarlarsınız. Şöyle bakın. İlk önce düğüm atarak başlıyorum. Bu noktada 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ya da 8 tane tercihse bağlı 8 tane zincir çekiyorum. Çekmiş olduğum ilk zinciri ilk çektiğim zincirle birleştirip ortaya bir halka yapıyorum. Bu ipimi de hep böyle saklayarak yedireceğim, yani bu ördükçe. Şimdi bu noktada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 3 zincir de çekebilirsiniz. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. 1, aynı ipi tekrardan 2, 3 kere de çıkarıyorum. Yeni ipimi sarıyorum. Halkanın içerisine giriyorum. Bakın 1, 2 ve sardığım ipi 3 kere de çıkarıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Bu başlama aşamasını arkadaşlar ben 6 ya da 8 tane trabzan üzerine kuracağım böyle üçlü. Sizler daha fazlasını da kurabilirsiniz. Kurmak isterseniz daha fazlası, mesela bir paspas yapmak istiyorsanız burasına 8 zincir değil de 12, 14 zincir olarak başlayabilirsiniz. Ya da sihirli halka tekniğiyle başlayabilirsiniz. Şimdi hepsini tek seferde çıkarıp birleştiriyorum. Ara geçiş noktasında arkadaşlar 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine sarıyorum. Halkanın içerisine giriyorum. Bakın 1, 2 ve 3 kere de çıkardım. Sardım ipimi. Halkanın içerisine girdim. 1, 2, bakın 3 kere de çıkardım. Sardım. Halkanın içerisine girdim. 1, 2 ve 3 kere de çıkardım. Tek seferde hepsini topladım. Araya yine 1, 2, 3 zincir ve bu işlemi aynı şekilde yapıp buraya kadar geliyorum. Evet, şimdi bitirdim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane benim çekmiş olduğum 8 zincir, 6 tane üçlü 3 kere de çıkardığımız trabzan yaptı 3 tane. Sizler burasında zinciri daha fazla tutup mesela 6 değil de trabzanları daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi arada geçiş noktası olarak yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve ilk yapmış olduğumuz birlikte çıkardığımız topladığımız kesimin içerisine toplayıp bırakıyoruz arkadaşlar ipimizi. Şimdi bakın burada isterseniz ipinizi kesebilirsiniz. Kestiğiniz takdirde ipi çok biraz uzun kesin ki sökülmesin, düğüm atıp arkaya saklayabilirsiniz. Ya da benim yapmış olduğum üzere şöyle yapıyorum ben genelde, ipimi buraya atlıyorum ve çekip bir kaydırma tekniğiyle ya da sık iğne tekniğiyle iyice sıkılaştırıyorum. Şimdi burada isterseniz tek renk olarak devam edebilirsiniz. Benim yapmış olduğum üzere böyle sarı renkli ipimi alıyorum ve 3 renkli çalışacağım. Bu modeli sizlere göstermeye, ikinci sırayı göstermeye başlıyorum. Buraya ilmeğimin üzerine ipimi bağlayıp iyice sıkılaştırıyorum. Kırmızı renkli ipimiz bitti. Bunu biraz sonra kesebilirsiniz. Şimdi bakın. Buraya girip yine kaydırma tekniğiyle iyice sabitliyorum ipimi. Şimdi bu noktada 1, 2, 3 zincir. Elimle şöyle çekiliyorum. 1, 2. 1, 2 zincir çektim. İsterseniz 3 zinciri de çekebilirsiniz. Tercihsiz sahip. Burada 3 zincir çektik. Burada da 3 zincir çekelim.
Yine 1 2 trabzan. Yine ikili trabzan ile örnek modelimizi oluşturuyoruz. Ara geçiş noktasında arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Şuradaki 3 zincire arada isterseniz bir zincir çekebilirsiniz ya da çekmeden böyle atlayarak bakın. 1 2 tane ikili trabzan, arada 3 zincir. Yine aynı yerin içerisine girdim. 1 ve 2 tane ikili trabzan ile her bir zincir boşluklarının içerisinde tamamlayıp buraya başlama aşamasına kadar ilerliyoruz. Evet, bu sırayı da tamamladık arkadaşlar. 2 4 tane bir zincirin içerisine trabzan, araya da 3 zincir. Böyle toplam 6 tane yaptık ve şimdi son zincir çekmeden birleştiriyoruz. İlk çekmiş olduğumuz zincirle trabzanın başına batıp şöyle göstereyim detaylı şekilde. Kaydırma tekniğiyle ipimi kaydırıyorum ya da hiç kaydırmadan şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Birleştirme yaptığımız yerden ipimi şöyle biraz hafif gevşek bırakıp ipimi tığımın üzerine dolayıp buradaki zincirin içerisine girip bakın. Bir tane ikili trabzan, ipimi gene aynı yerin içerisine giriyorum. 2 tane trabzan, yine aynı yerin içerisine giriyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Arada 1 2 3 4 5 zincir çektim. Çekmiş olduğum 5 zincirin birincisi başlama noktasıyla trabzanın başlama noktasını birleştirip bir tomurcuk oluşturuyorum. İpimi tığımın üzerine sarıyorum. Aynı zincirin içerisine girip 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Şöyle. Buradaki zincire geçeceğiz ve aynı işlemi yapacağız ama geçmeden önce şu ara noktasının içerisine girip isterseniz ipimizi kaydırabilirsiniz ya da şöyle sık iğne ile yapıp buraya geçiyorum. Bakın. 3 tane ikili trabzan, 2 ve 3. Bakın. Yine 1 2 3 4 5. Şöyle gösteriyorum. Çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi sardım. 1 2 ve 3 tane ikili trabzan, ara geçiş noktası alttan girip tek çıkarıyorum. Böyle bir çiçek modeli görüntünü tığ işi modeli elde ettik. Buraya kadar elde ediyoruz, yapıyoruz. Bir sonraki kademeyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hadi siz de yapın gelin. Beraber ortaya güzel bir model çıkaralım. Şöyle bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yıldız görünümlü, çiçek görünümlü bir şekil elde ettik. Araya batıp sık iğne ile sabitliyorum. Buradaki ipinizi kesebilirsiniz ya da hiç kesmeden devam edebilirsiniz tek renk olarak. Bakın. Şimdi ben kesmiyorum. Burada iyice sıkılaştırıyorum. Bunu bırakacağım bu ipimi. Bu noktada arkadaşlar ipimi kesebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle bırakıyorum. Makasım yok şu an için. Şimdi mavi renkli ipimizi alıyorum ve bakın arkadaşlar düğüm atıyorum bu çiçek modelimizin uç kısmına ya da yıldız. Şuraya sabitliyorum. Burayı uygun ölçülerde zincir çekeceğim. Şimdi bir uca kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir yapıyorum arkadaşlar. Buraya kadar yeterli geliyor. Sık iğne ile sabitliyorum. Yine 8 zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8. Bir uçtan bir bu uca kadar 8 tane zincir çekip buraya kadar adım adım ilerliyoruz. 8 tane son zincirimi de yapıyorum ve bu ip zincirle birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar burada. Şimdi biraz da daha sabitleyelim. Şimdi buradaki zincirlerimizin içerisine girmek için bir tane zinciri şöyle kaydırıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip içerisine giriyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıkarıp bir trabzan yapıyorum. Yine yanına 1, 2, 3 kere de tığımda 3 tane ilmeğim oldu. Hepsini tek seferde çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Sardım ipimi. Aynı zincirin içerisine giriyorum. 1, 2,
3 tane 3 kere de çıkarıyorum. Sarıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. Topluyorum. 1, 2 ve 3 kere de çıkardım. Topladım arkadaşlar. Bakın böyle. Ara geçiş noktası için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Çok sıkmayın. Çok da gevşek olmasın. Yine aynı işlemi 1, 2, 3. Sardım. 1, 2, 3. Topluyorum tığımda ilmeklerimi. 3 kere trabzan. Tek seferde çıkardım. 6 tane zincir. Sardım. 1, 2, 3 kere de trabzan. Şöyle. Tek seferde. Bakın şöyle arkadaşlar. Adım adım buraya kadar ilerliyoruz. Bu sırayı da tamamladık. Bakın arkadaşlar. Son 6 zincirimi çekiyorum ve bakın. Şöyle ilk yaptığımız trabzanın birleştirdiğimiz noktasına batıp sabitliyoruz. Şimdi bu zincirin içerisine gireceğiz. Girmeden önce arkadaşlar ipimi tığımın üzerine alıyorum. Bakın bir tane trabzan, 2 tane trabzan ikili. Yine bakın bu noktada bir. Şöyle kamerama odaklayayım, yakınlaştırayım. 2, 3, 4 zincir. Trabzanla zincirin birleşme noktasına batıp kancam ucunu çekip bir tomurcuk elde ediyorum. Bakın. Bir trabzan yapıyorum burayı. 1, 2, 3, 4 zincir. Giriyorum. Bir tomurcuk elde ediyorum. Bakın. Şimdi bu noktada yine bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yani toplam 4 tane trabzan, 2 tomurcuk. 4 tane zincir burada da. Sarıyorum ipimi. Bir tane trabzan ikili. Şimdi bakın burada bir tane daha trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tomurcuk. Bir tane trabzan. 4 zincir. Batıyorum. Tomurcuk. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. Şöyle. Ve bakın böyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ara noktası çekmiş olduğumuz alt zincirin tam ortasına üçüncüye batıp sık iğne ile sabitliyorum. Buraya geçiyorum ve aynı işlemi yapıyorum. Bakın bir tane trabzan, bir tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tomurcuk. Bir tane trabzan, trabzan üstüne 4 zincir. 4 zinciri tomurcuk yapıyoruz. Alıyorum. Bir tane trabzan. 4 tane zincir. Bir tane trabzan. Yine bir tane trabzan. 4 zincir. Tomurcuk. Bir tane trabzan. Trabzan üzerine 4 zincir. Şöyle bir tane trabzan tamamladık. Burayı da şöyle şuradaki 6 zinciri tam ortasına üçüncüsüne batıp sık iğne ile sabitliyorum ve tığımın üzerine alıp aynı işlemi dönerek bu başlama noktasına gelene kadar adım adım tekrarlıyoruz arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar böyle ortaya tatlı bir model çıktı. Küçük sevimli bir bardak altlığı yapabilirsiniz ya da sayıları çoğaltarak videomun içinde bahsetmiş olduğum üzere istediğiniz herhangi bir küçük bir sehpa örtüsü yapabilirsiniz. Mesela tercih size ait. Motif yapıp motifleri ekleyerek buralardan birleştirebilirsiniz. Farklı örgü tasarımlarında kullanabilirsiniz. Umarım seversiniz. Siz de yaparsınız. Ortası çiçekli, 3 renkli güzel bir model. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan bir sonraki örgü videosunda sizleri bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.